Eldur logar í dekkjaverkstæði í Fellsmúla í Reykjavík og svartan þykkan reyk leggur yfir hverfið. Allt tiltækt slökkvilið var kallað út þegar eldurinn kviknaði nú undir kvöld. Íbúum í Grindavík var hleypt inn á mesta hættusvæði bæjarins í dag. Grindvíkingur segir mjög sárt að horfa á eftir margra mánaða vinnu við glænýtt húsið. Íslenski sjálfboðaliðar telja að á næstu dögum takist að bjarga 12 palestínskum flóttamönnum sem hafa fengið dvalarleyfi hér á landi frá Gaza. Í hópnum eru aðallega veik og særð börn. Verkefni sem snýst sprengjuleit og sprengjueyðingu í Úkraínu og Ísland leiðir ásamt Litáen er hluti af langtíma áætlunum stuðningu Úkraínu segir utanríkisráðherra. Verkefninu var ýtt úr vör á fundi varnarmálaráðherra í Brussel í dag. Rektor Háskóla Íslands hefur áhyggjur af að dregið verði úr fjárframlögum til skólans. Skólinn þarf að skera niður því 300 milljónir króna vantar til að endar nái saman. Komið sæl. Eldur kviknaði á dekkjaverkstæði í Fellsmúla í Reykjavík á 7. tímanum. Allir tiltækir slökkviliðsbílar voru kallaðir út, slökkvistarfur enn í fullum gangi og þykkan svartan reyk leggur frá húsinu. Íbúar í nágrenninu eru beðnir að loka gluggum og fólki bent á að halda sig fjarri. Nú Benedikt Sigurðsson fréttamaður í Fellsmúla, ja logar eldurinn enn, Benedikt? Já, eins og þið sjáum nú hérna fyrir aftan mig, þá logar hann og hann logar glatt. Enda kannski full ástæða til því að þarna undir er dekkjalager, það ekki rétt skili hjá mér. Það dekkjalager sem logar í þarna og þetta smurverkstæði. Jú, fyrir innan verkstæði sjálft í svona innra rými þá í austurendanum, þar eru dekkjalager sem við erum að reyna að koma að staða núna. Hafið einhverja hugmynd hvernig þessi eldur kviknaði? Ekki neina hugmynd á það. Var einhver í hættu og var einhver í húsinu? Samkvæmt vitneskju sem að fyrstu menn fengu koma á staðinn og þá voru allir komnir út. Þið reynduð að beita hérna ákveðnum aðferðum hér í upphafi. Áðurinn fóruð að nota vatnið út á hvað gengu þær? Það voru við raunir að með öll rými lokuð og fórum í gegn með ákveði tæki þannig við gátum borað einhverju gegnum út ystathýlið og vorum að skapa 300 bara þrýsting inni og reyna að kæfa þetta en þá náttúrulega vissum við ekki að það væri raunir verið innra rými enn fyrir innan sem við komumst ekki að. En það eru vorst að lýsa þessu fyrir mér ráður þetta þessi dekkjalager, hann gæti verið æði stór eða hvað? Já, mér skilst að hann sé í austur endanum og gangi þarna yfir, ef ekki orða, tvær burstir. Þessi reyku sem leggur hér yfir ekki full ástæða til þess að byrja fólkum að loka gluggum og gæta að sér? Það bara lykilatriði að loka gluggum og fólk sé bara ekki úti það sem að reykurinn heldur reyna að forða sér bara. Einhver ástæða til að ætla eða að óttast að þessi eldur geti breiðst yfir í þetta stóra hús sem liggur hérna þvert á þessa lengju? Við vonum að svo verði ekki. Við teljum okkur vera með það mikið mannskap og búnað á staðnum að það fari ekki yfir í stóra húsinu við hliðina. Hvað búið að kalla út mikið mannskap? Við byrjum á að hringja það sem við köllum lítil útringing. Það þá fólk á frívakt, síðan ákveðum að hringja núna fyrir stuttu síðan bara stóra útringu. Því okkar verkefni það líka manna stöðvarnar á svæðinu, varandi sjúkraflutningar og aðra elda sem getur komið upp og síðan komið að því að þurfa að fara að leysa af hér. Ef kannski ein spurning í lokin, dekkjaverkstæði og stór dekkjalager mitt inn í miðri íbúðabyggð, er það heppileg staðsetning? Maður veit ekki náttúrulega alltaf spurning hvernig gengið frá þessu og hólfanir og annað en svona hluti geta alltaf komið fyrir þannig að ég get ekki lagt mat á það núna. Takk fyrir það, kærlega. Nú, við látum þessu lokið hérðan úr Fellsmúlanum en eins og þið sjáu þá logan og eða þá glatt í þessu og þarna eru dekk undir sem að loga og dekk eru nú meira og minna búin til úr olíu þannig að þarna og því þarna allmikill eldsmatur en við fylgjumst með því sem framvindur hér og færum ykkur frekari tíðindi í fréttum klukkan 10. Takk fyrir þetta, Benedikt Sigurðsson og Jón Viðar Matthíasson. En við höldum núna til Grindavíkur.
Því íbúar Grindavíkur sem bjuggu næst þeim stað sem hraun rann yfir fengu að fara í íbúður sínar í dag. Íbúi sem var að sækja eigur í nýju einbýlishúsi segir að fjölskyldan hafi notað 6-7,000 vinnustundir í byggingu þess. Það mjög sárt að horfa eftir þessu, sérstaklega maður ekki búinn. Þetta var svona draumaverkefni hjá manni að fara loksins í það að byggja fyrir sjálfan sig sko. Jón Ólafur og fjölskylda hans byggu í húsi við Efrahóp í Grindavík þar sem hraun rann inn í bæinn og nokkur hús skemmdust. Hér stóð hús áður fyrr en það brunnið og gjössalega horfið. Hraunið sem rann, það hefur hins vegar stöðvast nákvæmlega á þessum hotstör á þessari girðingu og hún virðist vera algjörlega óskemmd. Sprungur eru á víð og dreif á svæðinu og grunnur nokkur á húsa sem byggðu þessa rísa. Óvíst að þar verði byggt á næstunni. Fjölskyldan hafði lagt á milli 6-7,000 vinnustundir í húsið sem 240 fermetrar. Nú hugað að flutningi. Nýrunni hraun í 30 metra fjarlægð frá eldhúsglugganum. Þetta hræði mikið neitt að þetta hraun sé hann í bakarinnu sko. Jón segir að þegar gosið hafi í janúar hafi fjölskyldan í rauninni verið búin að afskrifa húsið. Nú vonast fjölskyldan til þess að fá íbúð á vegum leigufélagsins Bríetar. Það alveg útséð með það að við erum ekki að fara að sækja okkur í sérbíli í Hafnarfirði, Kópavogi eða Reykjavík. Sko. Það bara 20-30-40 bara stýrar heldur en hér. Sko. Jón segir að honum líði eins og rætur fjölskyldunar hafi verið kliftar í sundur. Þau fari annað en ræturnar sitja eftir í Grindavík. Og svona eins og afleikjara sem áttu að planta einhverstaðar annars staðar en þú getur ekki plantað hvaða blómi sem hvað sem sko. Verður þú sáttur? Með tímanum, já, verður maður sennan sáttur. Kemur að því hversu langa tíma það tekur, það annar mál. Fjármálaráðherra segir ríkissjóð aldrei hafa ráðist í jafn stórt verkefni og kaup á íbúðarhúsnæði í Grindavík sé. Kostnaður geti numið alltaf 60 milljörðum króna. Þver pólitísk samstaða á Alþingi þetta frumvarp. Fjármálaráðherra mælti á Alþingi í dag fyrir frumvarp kaup á íbúðarhúsnæði Grindavík sem stjórnvöld kynntu efnislega í lok janúar. Það átti ekki að vera þingfundur í dag en starfsáætlun var breytt svo hægt að mæla fyrir málinu og koma því til efnahags- og viðskiptanefndar. 316 umsagnir bárust frumvarpið í samráðsgátt stjórnvalda. Samkvæmt frumvarpinu fjármálaráðherra skylt að stofna félag sem gengur til samninga að kaupa húsnæði ef eigendur vilja á verði sem nemi 95% af brunabótamati af frádregnum veðskuldum. Kostnaður ríkisins óvissu háður en gæti orðið alltaf 60 milljarðar króna. Markmið frumvarpsins að verja fjárhag og velferð íbúa í Grindavíkurbæ. Vegna þeirra óvissu sem skapast hefur þar á undanförnum mánuðum vegna jarðhræringa og eldgosa. Þetta merkilegt frumvarp fyrir ýmsar sakir, bæði aðstæðurnar án nokkurra fordæma og að mér vitandi hefur ríkið aldrei lagst í slíkt verkefni, að minnsta kosti ekki á þessari stærðagráðu. Fjármálaráðherra ítrekkar að þetta mál sé í heild sinni flókið og viðkvæmt því íbúar séu með þessu að kveðja sem griðastað. En þver pólitísk samstaða virðist vera á Alþingi þetta mál. Ég þeirra skoðunar eftir að hafa lesið frumvarpið og verið í þessum samráðshópi þver pólitíska að það passi við mjög marga. Það ríkti algjör einugur í hópnum sem að þessu komum að gera eins vel við Grindvíkinga og unnt væri. Hvort sem var ræða þingmenn stjórnar eða stjórnarandstöðu starfsmenn ráðuneytisins eða ráðherra. Fáum hefði grunað að við hér á Alþingi værum að fara að flytja frumvarp þennan veturinn uppkaup ríkisins á heilu sveitafélagi. Við erum núna að ræða mál þetta verður aldrei gerst í sögu lands þjóðarinnar að við varum að taka á einhverju slíku máli sem þessu. Vonast til að hægt verða afgreiða frumvarpið sem lög frá Alþingi í næstu vikum. Íslenski sjálfboðaliðar vonast til að ná að bjarga 12 palestínskum flóttamönnum til viðbútar frá Gaza á næstu dögum. Fólkið hefur fengið dvalarleyfi á Íslandi á grundvelli fjölskyldusameiningar. Við erum í umhverfi hér allan daginn þar sem að ríkir mikil neyð, mikil sorg og mikil örvænting. Við erum ekki þau einu sem eru hér í þessum erindagjörðum. Það fullt af fólki hérna sem að reyna að koma fjölskyldum meðlumum út af Gaza undan þjóðarmorði. Sjálfboðaliðarnir eru í Kairó í Egyptalandi og vinna að því að bjarga fólki yfir landamæri Gaza til Egyptalands og til Íslands. Þannig að við erum fimm sem höfum verið hérna þessa viku
og erum bara að vinna nánast allan sólarhringinn og við erum loksins farin að sjá árangur af þrotlausri vinnu síðustu daga. Það sem okkur hefur sem sagt tekist að gera að koma 12 einstaklingum á lista hjá þeim aðilum sem við erum að starfa með sem þýðir að það má búast við því að þau komi yfir landamæri núna næstu daga. Þetta eru aðallega veik og særð börn og fjölskyldumeðlimir þeirra. Þau hafast við í flóttamannabúðum í Rafaborg. Ein fjölskylda komin til landsins með hjálp sjálfboðaliðana og von á annari. Þetta væri ekki hægt ef ekki væri vegna stuðnings almennings á Íslandi. Það var sett af stað landsöfnun fyrir Palestínu fyrir viku síðan og svo söfnun hefur gengið vel. Sema segir hópin ítrekað hafa reynt að hafa samband við utanríkisráðuneytið og beðið að fá að hitta fulltrúaráðuneytisins í Egyptalandi. Við fáum engin svör, við heyrum ekkert frá neinum sem tekist íslenskum stjórnvöldum þrátt fyrir ítrekaðar beðinir og þar að leiðandi verðum við að halda okkar vinnu áfram. Og það náttúrulega algjör niðurlæging fyrir íslensk stjórnvöld að hér séu sjálfboðaliðar í vinnu fyrir íslenska utanríkis þjónustu að gera það sem að þau eiga að vera að gera. Leit var haldið áfram í morgun í Dyflin og Írlandi vegna hvarfs Jóns Þrastar Jónssonar. Jón sást síðast í borginni í febrúar fyrir 5 árum. Hann dvaldi á Bonington hótelinu í Dyflin og sást síðast á eftirlitsmyndavél ganga til norðurs í Whitehall hverfinu. Engar upplýsingar eru ferðir hans eftir það en í bréfum sem bárust lögreglu kom fram að Jón Þröstur væri látinn og líkinu hefði verið komið fyrir í Santri almenningsgarðinum, ekki fjarri flugvellinum í borginni. Þar hefur lögregla leitað síðustu daga, nærri tjörn í öðrum enda garðsins, en tæknileit lögreglu gistu af svæði í garðinum í gær og þar var leitað í dag en engar upplýsingar fást frá ísku lögreglunni hvernig leitinni miðar. Anna Marsibil, já, þú hefur fylgst mikið með þessu máli síðustu mánuð að gera hlaðvarpsþætti það. Já, af hverju var skyndilega settur aukinn kraftur í þessa leit? Já, það er áhugavert að segja aukinn kraftur því að það var bara engin kraftur í henni. Fyrir máli hefur legið svo til ósnert nema af fjölskyldu Jóns í raunni síðan það hófst. Lögregla leitaði ekki formlega, það skipulaði ekki formlega leit heldur fjölskyldan sjálf, þannig að þetta er í fyrsta skipti sem að lögregla formlega leitar að Jóni. Mm. En hvað geturðu sagt okkur leitina? Já, ef við bara lítum hér á þetta kort, þá sjáum við hvernig leitin átti sér stað á sínum tíma. Og þá rauðu svæðin eru svæði þar sem að fjölskylda Jóns setti sérstakan kraft í leitina og svo þessi stærri blái hringur, hann þá 2,6 km í radíus frá svæðinu þar sem að Jón týndist og það allt svæðið sem að þau voru að skoða en núna þá leitað akkurat hér. Og þessu stað. Já. Já. En þessar ábendingar sem að bárust lögreglunni, voru þær sendar á fjölskyldu Jóns Þrastar eða á lögreglu? Nei, þetta eru tvær ábendingar og já, sem sagt koma til lögreglunar en svo fyrri kemur beint á lögregluna og svo seinni kemur fyrst til prests og síðan til lögreglunar. Mm-hmm. En er eitthvað vitað af hverju þær bárust þessar ábendingar að berast á þessum tímapunkti? Það erfitt að segja til það. Það erfitt að slá einhverju föstu. Það vill svo til að allavega önnur ábendingin skarast við sem sagt rannsókn okkar fyrir hlaðvarpið á þessu máli. Og þá þau skilaboð sem að berast bara samfélag fólk sem að þekkti Jón. Mm-hmm. En hvernig sjáðu fyrir ykkur næstu daga verður leitin haldið áfram? Hvað eru rauninni? Einmitt. Í dag var þriðji dagur leitarinnar og það sá fjórði á morgun og leit verður haldið áfram. Hundar fundu sem sagt einhverja lykt í gær og því var fyllt eftir í dag en... ekkert enn sem komið svo já, áframhald á morgun. Áframhald. En svona rétt í lokin, Anna Marsibil, þú hefur verið í samskiptum við fjölskyldu Jóns Þrastar. Mm-hmm. Hvernig hljóðið í þeim? Þetta bara mjög erfið staða. Það einhver von, einhver svona spennuþrungin en kvíðablandin, já, upplifun sem þau eru að fara í gegnum. Mm. Það eiginlega, ég á engin orð til að fyllilega lýsa því. Mm. En þetta bara erfiður tími. Anna Marsibel Klásen, takk hérlega fyrir að útskýra þetta fyrir okkur og gangi ykkur vel. Takk. Og við snúum okkur þá að öðru. Utanríkisráðuneytið undirbýr langtíma áætlun stuðning við Úkraínum. Hluti af þeirri áætlun að leiða ásamt Litáen verkefni sem snýst sprengjuleit og sprengjueyðingu í Úkraínum. Samkomulag þetta var staðfest í Brussel í gær og fundi varnarmálaráðherra Atlantshafsbandalagsins.
Þetta er risavaxið verkefni sem 21 ríki innan NATO standa saman að. Ísland hefur þegar hafið svona verkefni. Sprengju sérfræðingar landhelgisgæslunar hafi tæft árviðri í Litáen að þjálfa ukrainska hermenn. Þetta eru myndir af æfingum þeirra í Litáen sem teknar voru nýlega. En það líka kominn tími á langtíma áætlun Íslands stuðning við Ukraínu, segir Bjarni Benediktsson, utanríkisráðherra. Og nú hefur hvert NATO-ríki eftir öðru verið að samþykkja áætlanir langtíma skuldbindingar sem það sama og við að undirbyggja heima, leggja fyrir þingið tillögu langtíma stuðning við Ukraínu. Við höfum verið að beita ólíkum aðferðum við að koma stuðningi til skila en það þýðir líka við höfum getu til þess að vera sveigjanleg en það orðið tímabært að við setjum slíka langtíma áætlun. Fundur varnarmálaráðherranna hér í Brussel snýrist vissulega að mestu leiti Ukraínu en nýleg ummæli Donalds Trump fyrirverandi forseta Bandaríkjanna að undir hans stjórn myndu Bandaríkjamenn ekki koma til aðstoðar aðildarríkjum NATO sem hefðu ekki lagt nóg til varnarmála hafa vakið hörðu viðbrögð hérna megin Atlantshafsins og voru í bakgrunni fundar varnarmálaráðherra. Bjarni tekur undir þessa gagnrýni, svona ummæli eins og þau sem Trump lét frá sér fara, vegi af þeim grunni sem bandalagið hvíli á. Og allur öll skilaboðum að þau skilir í kunna vakna að menn drægi eitthvað í land vegna þess að menn séu ósáttu við framgöngu einstakra aðildarríkja, þetta eru bara vond skilaboð og röng skilaboð. Á meðan nemendur Listaháskólans gleðjast yfir að þurfa ekki að greiða skólagjöld frá og með næsta skólaári hefur rektor Háskóla Íslands áhyggjur því enn vantar 300 milljónir til að enda ná í saman. Fækka verði verkefnum, draga úr námsframboði og fækka starfsfólki ef dregið verður úr fjárframlögum til skólans. Þess vegna viljum við öll verða áhrifavaldar eða sjómarstjörnur því annars sitjum við bara heima fyrir framan skjá og byrjum að hata hvort annað. Formaður nemendafélags Listaháskólans segir ákvörðunum að fella niður skólagjöld gefa fleirum kost á að sækja nám. Ég til dæmis tala við einhverja sem að sjá fyrir sér að þurfa núna ekki að vinna með skóla, fólk þarf þá ekki að taka námslán. Þú ert að klára þannig að þú nýtur ekki góðs af þessu, hvað þú sett búin að eyða miklu í skólagjöld? Ég búin að eyða allavega 2 milljónum, rúmlega það. Þeir sem halda áfram nám í haust fagna breytingunni. Þetta mjög spennandi og gott að þurfa ekki að borga. Þessi háu skólagjöld síðasta árið. Þannig ég alsæl, ég allavega mjög ánægður núna, sko. Það þurfa ekki að standa í einhverjum peningamálum, sko. Það ekki alveg, það ekki alveg vegur listamannsins, sko. Það búið að vera erfitt að borga skólagjöldin og við erum búin að berjast fyrir þessu síðan við byrjuðum, þannig að súrta að missa af þessu, en þetta mjög jákvætt fyrir komandi nemendur. Á meðan nemendur í Listaháskólanum gleðjast hefur rektor Háskóla Íslands áhyggjur. Þetta var bara mjög stuttur aðdragandi og ég sá þetta bara í fjölmiðlum. Hann segir umræðu mikilvæga áður en svo stórar ákvarðanir séu teknar. Og það að skoða það hvað er verið að gera, það í það minnst að ræða það og síðan fari yfir hverjar afleiðingarnar eru. Rektor segir að undanfarin áratug hafi háskólakerfi verið undir fjármagnað, undir meðaltali OECD ef 2018 undanskilið. Þetta er það menntapólitískt mál, háskólapólitískt mál, að við verðum að fara yfir þetta og hvað þetta þýðir. Vegna þess að við erum til dæmis hérna í Háskóla Íslands í bölvuðu basli, vil ég segja, í fjármögnun og að reyna núna að vinna úr niðurskurði. Svo kemur þetta ofan á ef það kemur reikningur til dæmis til okkar út af þessu. Það er bara mjög alvarlegt mál. Verkefnum fækkar, dregið verður úr námsframboði og starfsfólki mögulega fækkað. Þá að við rannsóknar styrkir rýrnað á undanförnum árum. Við erum sem stendur að bregðast við niðurskurði. Það vantar sem stendur 300 milljónur upp á hann endan á í saman í Háskóla Íslands og við erum bara að velta öllum steinum og þetta er bara ekkit einfalt. Svo að ég horfi ekkit sérstaklega björtum augum til framtíðar ef það þannig að við erum ekki að sjá stækkaðu köku. Efniviður Elísabetar Jökulsdóttur öðlast nýtt líf á leiksviðinu þegar leikverkið Saknaðar Ilmur verður frumsýnd í Þjóðleikhúsinu í kvöld. Þar Pétur Magnússon fréttamaður, ég alltaf verða klárt í leikhúsinu. Jú, það nú mikill undirbúningur í gangi hérna í kassanum í Þjóðleikhúsinu. Það með þessi hérna skaldsaga sem efniviður kvöldsins, reyndar þessi skaldsaga og apríl sólar kuldi eftir Elísabetar Jökulsdóttir sem að lifnar hér við í kvöld
leikstjórinn er hérna hjá mér, Björn Þórs. Þetta er nú önnur sýningin á stuttum tíma sem er einleikur sem byggir á íslenskum nútímum bókmenntum. Er þetta pottétt formúla? Já, pottétt formúla. Sko, mér finnst bara hlutverk leikhússins vera það að segja okkar sögur. Og það er mjög eftirsóknarvert að fá höfunda eins og Elísabetu hér inn á fjalir leikhússins sem að hefur svona töfrandi sögur að segja og það er nú eitthvað sem að við erum að reyna að draga upp úr þessum tveimur skáldsögum, Saknar Ilmi og Aprilsóli Kulda. Það eru töfrarnir. Það eru töfrarnir. Hérna einmitt hjá mér er höfundurinn sjálfur í áhorfandaskaranum. Elísabet, já, hvernig er það að fylgja svona með þínum söguheimi leifna svona við á leiksviðinu? Það er náttúrulega mjög gaman í fyrsta lagi og svo ég búin að sjá sko margt úr fortíðinni einmitt vera að lifna við og margt sem að hérna búið að koma mér óvart eða sem ég var búin að gleyma eins og þessi ákafa þrá til að verða skáld og hérna finna ekki farvegin ekki fyrir ég komin hérna hjá hérna Bjössa og Unni í Þjóðleikhúsinu sko nei ég segi svona en allavega þá hérna hef ég séð hvað ég einmana og þessi skáldaþrá og þessi stjórnlösa ást og þessi mikla sorg og þessi mikla geðveikja því það mjög erfitt að sýna geðveikja á sviði en það tekst hér fullkomlega í kvöld. Og svo finnst mér líka að þetta ekki bara heimildarleikhús mig, heldur þetta listrænn viðburður. Og mér finnst líka, þú veist, ég get líka bara séð hana laufu við vinkonu mína, þarna í mínum sporum, skilurðu. Þakka að kella fyrir laufi. Elísabet. Jú, það mikil stemming hér og hlakkar mikil til, en við segjum það gott hérna úr Þjóðleikhúsinu. Takk fyrir það, Pétur Magnússon, og nú ætlum við að athuga hvað Sigríður Halldórsdóttir segir Kastljós kvöldsins. Já. Við fáum til okkar verkfræðinga sem hafa unnið að því að kortleggja sprungur og holrými undir byggðinni í Grindavík og skipuleggja viðgerðir á lögnum. Ríkislögreglustjóri verður líka með okkur en atvinnurekendur í Grindavík hafa gert kröfu greiðara aðgengi að atvinnusvæðum í bænum. Svo verða menningarfréttir líka á sínum stað á þessu fimmtudagskvöldi. Takk fyrir það, Sigríður Halldórsdóttir, við eins og ætlum að líta til veðurs. Það verður rólega hitaveður og nánast úrkomulaust en hitatölurnar eru frekar á niðurleið í kvöld og maður búast við að tveggja stafa frosttölur láti sjá sig á norðanverðu landinu. Á morgun er fremur hæg austlæg átt nokkuð víða á bjartviðri en síðdegis maður búast við austan strekkingi með suðurströndinu og dálítil él eða skúrir verða á þeim slóðum. Hitinn fer að þokast upp á við og Hrafn Guðmundsson ætlar að segja okkur allt veðrið að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson segir í kvöld. Bikarhelgin í blaki hófst í dag með undanúslitum kvenna. Fyrirleik undanúslitana þegar lokið eftir hörku viðureign. Enda spretturinn í úslitum 100 metra skriðsunds karla og heimsmeistaramótinu sundi var hreint æsilegur í dag. Og svo er það gullverðluna hafar í ísdansi á skautum frá Ólympíuleikunum árið 1984 sem hafa engu gleymt 40 árum síðar. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og nú ætlum við að rifja upp helstu atriði fréttatímans. Mikill eldur logar enn í hjólbarðaverkstæði í Fellsmúla í Reykjavík og svartan þykkan reyk leggur yfir hverfið. Allt tiltækt slökkur yfir hörðum höndum við að ráða niðurlögum eldsins. Íbúar í hverfinu eru beðnir að loka gluggum og halda sig fjarri. Íbúum í Grindavík var hleyft inn á mesta hættusvæði bæjarins í dag. Grindvíkingur segir mjög sárt að horfa á eftir margra mánuða vinnu við glænýtt húsið. Íslenski sjálfboðaliðar telja að á næstu dögum takist að bjarga 12 palestínskum flóttamönnum sem hafa fengið dvalarleyfi hér á landi frá Gaza. Í hópnum eru aðallega veik og særð börn. Verkefni sem snýst sprengjuleit og sprengjueyðingu í Úkraínu og Ísland leiðir ásamt Litáen er hluti af langtíma áætlunum stuðning við Úkraínu, segir utanríkisráðherra. Verkefninu var ýtt úr vör á fundi varnarmálaráðherra í Brussel í dag. Það var þessum fréttatíma ljúka og það komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is á íslensku, ensku og pólsku. En næstu fréttatímar eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, verðið sæl að sinni.